Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Marc 2017 roibaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surkhi. Buistongor elaka Kuaindong hóde fara híyanor mazé muror bútore tákede Kiristan dormo manede Murungor faduri ekzone Ruáingar dinore Islamore haribálla kucíc gore Ruáingare modot gorí. 17 tarikor din UN UNHCR e ekkattha goríyaré Ruáingar mamalare dola goijjé dé híinore dorodobon mitinor mazé inkar goijjé Rus ar dec Cinaye. Arkanor mazé 9 Oktobar baade lóti óiye dé mamalare tahkik goríbolla NLD gormane baindé dé komicon híba Bangladecót dé Arkanor mazé foóñiccé. Arkanor mazé asé dé Ruáinga ókkolore golot rastat félaiyaré NVC kard dóra diyé dé hítarar hálot boyan goijjé President rumottú. Arkan Press Network Newsottu hóboror tofsil. Buistongor elaka Kuaindong Ouzur bútore ekkán Betburi mura fara hoiyaré fara asé. Híyanor mazé ekkán dháke murar bútore Murung fara asé. Hé farar Murung uggúa zibá Kiristan dormor faduri, hítar nam óilde Mong Bazu. Híte ehón Ruáinga ókkolore Borma gormane mojbur gorí félaiyé dé woktor mazé farar mazé aiyaré endilla Kuaindongor bútore kessú farar mazé fáik ókkol diyé ar kessú manúic ókkolore modot ókkol goré, iínor zoriya Islamor dinorore bicí dhoóñr ekkán sodma, rukawot, yián dormowala hodún koumore dormo sára dinor mazé nizabálla kucíc gorér, zeçé modotor zoriya Kiristan dormor mazé héndilla manúic ókkolore dawot der. Mouka iín faiyé dé hé farar uggúa maiyafua, Abu Taheror zerfua, ibá loiyaré afosor mazé e Murung híte loiyaré dusti ana asé, ziyánor zoriya farar mazé aiyaré kessú héndilla Ruáinga ókkolore nuksan gorédde iín farar maincé mehsús gorí baade borbadittú manúic ókkolore rukíbolla kucíc goijjé dé héndilla hodún murobbi ókkolore arekbar hé farar uggúa Muhámmod hoó híbaye Muringga ítare zaiyaré lagai diyégói, ziyánor zoriya maá ekattú, laá ekattú, arekbar sáik zaiyaré manúic ínoré aníyaré fottí ekzonottú thiañ gunári loiyé. Yá baade ehón foijjonto fararoré musibot aibó bóliyaré farar maincé beca beci dhorar. Endilla ham iín gorédde hítararé keén gorí rukón saá de yían tamám Ruáinga ókkolottú farar maincé modot maiggé. Yá baade ze manúic ínoré maá ekamma nizaiyaré sáik goijjé, manúic ínoré foila cúrut maá ekattú ekzonottú 1 lak thiañ dóre loiyé, yá baade mamala cáñ no hoói, laá ekamma dhakiyaré arekbar ódode 35,000 dóre loiyé, zeçé ekzonottú 1,35,000 dóre gunári ó foijjé, yá baade ehóno hóufor mazé asé dé yían farar maincé zanaiyé. Ze sózon manúic dóri nizai gunári loiyé híinor nam hoó no zadde, arekbar tararoré nuksani goríbo dé híanolla, mogor yián tamám Ruáinga ókkolottú siriyas loiyaré gour fikir gorón saá de yían murobbi ókkole farattú zanaiyé. Aijja bout bosór lóti Arkanor mazé asé dé Ruáinga ókkolore Bormar gormane tará tará zulúm gorí gorí aiyér, ze zulúm Ruáinga ókkololla bóliyaré ekkán nizor háyat boni giyé gói. Yá baade 9 Oktobar baade lótiyaré Bormar gormanor militari ókkole Uttor Arkanor mazé ze zulúmin goijjé iínoré UN e beca beci mehénnot gorí tahkik gorí loi baade mamala híyan fáisala goríbolla bóliyaré uggúa Luncuri kaunsilottú investigecon zaiyaré baade mamala yián sól gorí faribó hén hoiyaré tará fas goijjé dé híanoré arekbar Jinibar mazé óiye dé salana mitingottú híanoré honó fáisala loi no fari baade arekbar ódode héndilla uggúa 17 tarikor din 15 wán dec loiyaré miliyaré uggúa dorozabon miting goijjé zibár mazé yó kamiyab no, kamiyab no de sirif Cina arekkán Rus. Itará dunú dece miliyóre Ruáingar mamalaroré bicí dhoóñr pawar estemal goijjé, ziyánor zoriya UN or edún mehénnot iíno hítarar muúntu hamot no aiyé. Yá baade Ruáinga ókkol zetará mehénnot goríyaré mamala eddúr foijjonto foóñsaiyé, híantu ódode wafes óiye dé sirif afsús sán loiyaré. Endilla hálot Ruáingalla bóliyaré hámica uwát táke dé. Yiánor moksód hár uggúa Ruáingattú malumat asé, mogor anjana boniyaré nozana fán gorí nizor hástire mithaiyaré nizor háyatore guzara gorídde héndilla hálot Ruáingattú hámica uwát asé dé, ehóno héndilla óiye dé yián tamám Ruáinga ókkole zani faijjé. 9 Októbor baade lotiyaré Uttor Arkanor mazé Borma gormanor militari ókkole Ruáingga ókkolore gór sára, jan sára, mal sára gorí félai de woktór mazé kessú hálot ókkol duniyar muúntu pec ói baade Bormar noiya gorman NLD uggúa komicon baindé zibá Búdbar foijjonto Arkanor mazé zaiyaré mamalare sai baade rezalt niyalai dede zeddúr hoór eddúr no, ar ze mamala óiye iín decór bútoror mamala decór bútore hól gorí faribóu de héen hoiyaré rezalt ókkol niyalai de, ziyánor rezalt sóiyi asé híanoré cupaiyaré, ziyán sóiyi no yiánor loiyaré duniyar muúntu pec goré. Héndilla ódede arekbar ehón Bangladecor de Arkanor mazé yó foóñiccé, zeçé Arkanot foóñiccé de éçe Mongdur uttore Usinja hoóde Bura Cidda farar mazé giyé de woktór mazé uggúa femili Ruáingga zibá Bangladecóttu wapes giyé de, héndilla uggúa manúic loiyaré dol óiyaré baade tuáñra duk faila de woktór mazé gíla goi híya baade wapes aiccé de yiánor mazé becá bicí kúci óiyi, héen hoiyaré hítarar loiyaré mulakat goijjé. Héndilla ódede Bangladecór mazé aiyaré ehón Ruáingga ókkol loiyaré dol óiyaré tarár moksódoré fura goríbou de yián tamám Ruáingga ókkol ziín ehón Bangladecór mazé asé hítara beggúnottú yiánoré mehsús goríyaré héndilla calottú basi táibolla ar hondilla cal gorédde yiánoré buzí fariyaré hé mutabek solibólla bóliyaré fottí uggúa Ruáinggattú nizor nizor zimmadari boni giyé goi. Arkanor mazé asé de Ruáingga ókkolore sáf gorí Borma gormane hát duwai félaiyé, nizor ekkán woton zominor dhukuman sóbut ókkol hári loi loi, híya baade gór furai di, híya baade zulum gorí, sáf gorí hát duwai félaiyé, héndilla laásottú ekkuare honó sóbut sára bana félaiyé de woktór mazé, ehónor woktót ziín NVC kaád der híin kessú kessú elakar Ruáingga ókkole nizor moksódoré fura goríbolla híinoré hásil goijjé. Ehón Bormar noiya gormen NLD r president rumottú boyan goijjé de aró ehón Arkanor mazé ziín Ruáingga ókkol asé, héçe bútottu 6000 foijjonto maincé NVC kaád dóijje bóliyaré boyan goijjé. Híya baade aró zetará NVC kaád loiyé hítara Mongdu Busidong soli faillé yó oinno town ókkolor mazé zaiti lawakar farmit laibo héen hoiyaré leikké. Aró bicí dhoóñr ekkán golot boyan goijjé de ziyán 2015 mazé white card seng goijjé de woktór mazé sirif 3,97,500 maincóttu faiyé de héen hoiyaré boyan goijjé, ziyánor zoriya baki manúicor saráng homa félaiyaré hom adotor bútore gólai diyaré endilla nuksan goríbar ekkán plan de híyan Ruáinggar mahirin ókkole buzér. Yá baade president rumottú endilla hotá hoónor mazé bicí nuksan asé bóliyaré yíano buzér. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi.